M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndakulandiraninso mu pulogalamu ina pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha nyengo ino ya Lenti pa za machimo amene tikuyenera kuwalapa ndi kuwasiya. Pajatu kuti tikalandire Ufumu wa Mulungu tiyenera kukhala moyo wodana ndi machimo. Mu pulogalamu yapita tinkakambirana za tchimo la kunyada ndi mankhwala ake. Ndipo lero tifuna tikambirane za tchimo la envy, kapena kuti sanje, kapena kutinso kuti kaduka. Tchimo la sanje ndi tchimo limene limachotsa mtendere mu zonse. Sanje imabweretsa chisoni kapena limatisowetsa mtendere mu mtima mwathu, chifukwa sanje sikondwera ena akamakondwera, kapena ena akadalitsidwa, kapena ena akachita bwino moyo wawo, kotero kuti timamuona munthu amene uja ndi diso loyipa. Koma ndizoonadi, sanje imatisandutsa ife anthu opanda chimwemwe. Fomu sanje chimachitika nchoti ndimakhala ndikuyang'anayang'ana, kuunguzaunguza, makamaka ndikaona munthu oti sindigwirizana naye, chifukwa kusagwirizana kumene kuli pangapo. Poyamba, pali anthu ena amene amachita competition ndi anzawo amene sakudziwa kuti ali pa competition, kumachita zinthu, malimbana ndi munthu wina koma sakudziwa kuti mzawo alimbana nawo, ndipo mwinanso sakudziwa nkomwe. Competing with people who don't know that you're competing with them. Izi zimachitika nthawi zambiri chifukwa cha sanje, kapenanso kuti inferiority complex, chifukwa choti mwina anzathu aja amachita bwino. Number two, sanje imathanso kuonekera even in responsibilities, m'maudindo. Alipo anthu ena amene ali capable, atha kuchita zinthu bwinobwino, ndipo anthu amadziwanso ona kuti ichi tikapatsa awa chiyenda, koma anthu asanje amachita upo nkuonera kuti amene aja tisapatse udindo wakuti wakuti, amene aja tisasankhe pakuti pakuti, chifukwa kupasipasiku, one, kuli competition yomwe ena aja sakuidziwa; two, chifukwa choti sitikondwa ndi ma achievements a anthu ena. Iyitu ndi nkhani yayikuluso kwa basi pakati pathu lero lino, ndipo ma communities ambiri, including dziko ngati la Malawi, mwina African countries ambiri, sakutukuka because of this sanje, envy. Akaona kuti munthu wina akuchita bwino, amafufuta zonse zimene akuchita bwino, ndiponso akafuna kuona kuti wina akachita bwino, amakhala patsogolo to talk ill kapena bad about those people, chifukwa ali pa competition pa iwo mwini imene anzawo sakuitani, sakuidziwa nkomwe. Ndi envy imeneyo. Auje mukapatsa udindo wakuti wakuti, akaonekera pagulu, anthu awadziwa. Sanje. Koma tikaonetsetsa, zimabweretsa sadness m'moyo mwathu. Chifukwa chani? Chifukwa choti nthawi zonse am on the lookout, ndiona alakwitsa pati, ndiona aphonyetsa chiti. Chikatendo kuti ndimasandukano I am happy when others fail. Mtima wa mtundu wanji? Chifukwa cha sanje, chifukwa choti anzathu akuone kuti amatipambana, ndiye tikhanawo mtima kuti tisapange recognize chilichonse chabwino chimene akuchita, kapena tiyambe kuwasemera zinyawo, chifukwa tikudziwa kunena kuti amene aja tikapanda kutero achita bwino. Ayi. Mtima wachikunja, mtima wosafuna kukhala ndi Mkhristu. Monga ndanena kuti sanje imabweretsa Sadness mmoyo mwathu because we are always on the lookout for the wrongs of other people, makamaka nthawi zambiri amene amakhala ngati ma threat kwa ife, kapena amene ife timaoneka kuti we feel inferior towards them, kapena timaganizana kuti akachita chakuti chakuti achita bwino, apambana kapena atchuka, ife sititchuka. We put all sorts of road blocks in their path. Sanje, envy, tchimo loyipa kwambiri. Ndipo malemba oyera limaonekanso bwino kwambiri zedi tchimo limeneli. Chitsanzo, sanje ndi poison woopsa, chifukwa sitikufuna kumva za anzathu amene akuchita bwino. We feel ill and annoyed about the successes of other people, desiring, kufunitsitsa kuti tingapeze njira mtundu wanji kuna kuti kukhoza kwako kusaonekere, tingafunditse, tingaphimbemphimbe kapena funditsa funditsa bwanji kuti awo asaoneke kuna kuti amachita bwino. Imene nsanje, envy, poison weniweni. Tangoganizani inuyo, ndangati amene ino mudasanduka poison wawo? How many? Taonani inuyo mmoyo mwanu, envy ikutenga gawo lalikulu kapena laling'ono bwanji? Tasuzumirani inuyo mmoyo mwanu, mutaona anthu amene maona kuti amatha, angathe, koma timawapanga block kuti zimene zisaoneke, zisachitike. Ndangati amene inuyo ndi ine tadziwa kuti awa ali ndi talent yakuti yakuti, koma nthawi kuti chinthu chikulephereka, ndikumakonda kuti chikulephereka, when we know and we are certain and we are sure kuti ichi tidapatsa auje, zinthu zoziyenda, but because tili ndi nsanje towards them, we can't even propose their names, we can't even acknowledge their achievements. Sitingathe kwatchula, tiona kuti awa achite zakuti zakuti, chifukwa chongoona kuti mkatikati mwathu mwadzadza nsanje. Chitsanzo chabwino, Kaini ndi Abele. Ndi chifukwa chani Kaini adapha Abele? Sanje, envy, kuona kuti nsembe yake yalandiridwa, kuona kuti amachita bwino. He developed that hatred, chifukwa tu envy imalowanso ku kudana ndi munthu. Envy imalowa ku hatred. You can begin to hate somebody chifukwa cha nsanje, chifukwa chita nawo kuchita bwino. Ndipo izi zilipo pakati pathu, ansembe, mabrother, masisteri, akhristu eni ake, zilipo. Ndipo kumachona kuti mphakati uno uno, mphakati uno utinotera patsa uje, mu mphakati muno ziyenda ndipo zimayenda, but timapanga timaupo kusereku, tikapanga create nkhani, amene aja zakuti, amene aja zakuti, amene aja zakuti, chonga chokuti anthu asawasankhe. Envy. Lenti chotsani envy. Monga ndanena, even dziko likulephera kupita patsogolo chifukwa cha mtima wake umene. Midzi yathu ikulephera kupita patsogolo because of envy. Anthu ali busy olimbirana maufumu chifukwa cha envy, sanje. Zina zolimbira naso zazi makuponi. Are we serious? Zimathanso machitikanso kuti anthu a dziko kumadana nokhanokha, nkumalola ena azipanga ujeni, simply because ino simufuna kuti anzanu mu dziko apite patsogolo. Very sad, very sad. And it becomes even more sad tikamachita zimezi zife ya Khristu. Parish kumaphera kupita kutsogolo chifukwa cha envy, kukhala anthu opanga pull down mphakati, institution, kampani, chifukwa tifuna kuti auje aoneke olephera. Envy. Nchifukwa Kaini mpaka adapha Abele. Ndizoona likuchokera ku nsanje, envy. Murder can come in very clear, zooneka ndi maso. Kaini ndi Abele chitsanzo chabwino. Ndi chifukwa chani inu mumtima mwanu mudadzaza ndi nsanje? Ndi chifukwa chani mumtima mwanga ine muli nsanje? Pofunika ndithu ndiyang'ane bwinobwino pamenepa, ndisuzumire bwinobwino pamenepa. Chikupangitsa kuti ndikhale munthu wa nsanje ineyo ndi chani? Unnecessary competition, mipikisano imene tikuchita ndi anzathu amene sakudziwa kuti tikupikisana nawo. Envy, kufuna kuti anthu alephere pa ntchito yawo. Envy. Lent indithandize. Ambuye Yesu Khristu adawatsutsa ophunzirawo ataona munthu wina akachitsa, amene kuti, "Ambuye, tinapeza munthu tuku amachiritsa mdzina lanu, ndiye tamuletsa." Ambuye anati, "Ah, ah, ah, musawaletse ka, chifukwa amene ajawo ngati achita zinthu mdzina langa sotsutsana nafe, ndiogwirizana nafe." Amene aja adawaphunzitsa osamakhala ndi mtima wansanje. Don't be envious. Suzumirani moyo mwanu today. How much envy encompasses your life? Suzumirani moyo mwanu Lenti ino ya 2023. Simunalepheretse ena kupita patsogolo chifukwa cha nsanje yanu? Tipemphere. Mulungu Atate athu, tikuthokozani chifukwa cha mphatso zosiyanasiyana zimene mumatipatsa. Tithandizeni kuzindikira kuti patokha sitingachite kanthu, koma timadalira upangiri wa anzathu, ndipo tithandizeni kuti upangiri umene ndi wathu limodzi zithandize kupititsa patsogolo moyo wathu wathupi ndi wauzimu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.